Enashomo apa direct. Maata shida enye kake kaata shida esiai oonkishu enkipai naa ninye apa kigira aimaki. Neeku kayieu ake najoki ina tito ai ashu ina nkabu ai paapaliki tenetaa naa keyieu abaiki iwuejitin nemishiakino amu ore naa dii sininye engoro saa zingine naa hasara. Neeku ajito pole kabisa. Ore dii olekoikai etara yiok tele ale ometaa kelepokini kulo orkita ena gate nemeritae enaa olayiolo olekoikai nemeritae enaa olayiolo oltaata osero keritae enaa warden ogira aar iyiok tolale. Ata Kristi tinikiar mikiarita enaa enolekoshal nimikiar enaa enormeshuki kake ekiarita enaa ninye naing'orita resources ang naa lasima nikingusa enaa enoshi niariyara kilesi ajo einyalaka yiok enkop esiana amu nkaraki ninye chairman. Entaa ntokitin tofauti tinilau orkiyioi eninkunu nilau vision nilau maongeo hiyo ni shauri yako. Kajo dii oshi ore pee iyarita kilesi nkaraki naa chairman. Ore pee kiyarita Kristi nkaraki naa park chief administrator. Mme tenkaraki enkitok ino neme tenkaraki enkitok e likae aji. No, ni mkubwa yetu olarikoni kiarita. Nemeeta olarikoni lemeimaa naimaa. Neeku kayieu ake najoki intae ore ebaiki nena kuti, maning ajo ketii kulikae arikok oogira aaponu.